Шайға ей ма? Шайға ей ма? Шайға ей ма? Қайсың мені қамап кеткен шкафтың ішіне? Уау, қарындас. Шашыңыздың жартысы қайда кеткен? Қазір келеді. Күтейік онда. Жігіттер, пәтердің ақшасын ертең әкелесіңдер ме? Жарайды, әкелеміз. Қарындас, ертең кешке мен сізді мейрамханаға шақырсам қалай қарайсыз? Әрине. Екеу боп сұрақ көрек келетін шығар, а? Тұр болды, жақсы болды үндемегенге. Тайквандист қойырып сайтын еді. Не үшін жылаватсың? Тайквандист қойырып сайтын еді. Жынсың ба, жылама?